Ini kalau tak lihat dari selongsongnya, ini tidak ada yang putih ya. Biasanya kalau selongsong bermasalah itu ada warnanya putih ya. Ini dari sini juga aman. Aman. Biasanya yang sering kena itu di sini, sambungan sini. Nah, ini aman. Nah, setelah kita mengganti kepala koilnya, ini kita pakai punyanya X-Trail ya teman-teman. Ini kita pakai copotan punyanya X-Trail ya. Nah, ini aman. Nah, berarti memang oilnya setengah mati ya. Berarti ada 2 coil yang kurang sehat.